Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tiam 21 los yog tias tiam 22 ntawm no kuj tshwm sim muaj tej yam uas txawv kawg nkaus thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Qhov nej tau pom los ntawm no yog ib tug ntses nyob rau hav dej hav zoov hav tsuag, kuj tuaj yeem muaj qhov muag zoo li tib neeg lub los tias qhov muag aub, kuj tuaj yeem muaj qhov ncauj xws li neeg lub thiab kuj muaj kaum hniav. Tus ntses kuj xws li hais tias zoo li tus ntawm no. Tiam no kuj yog ib tiam uas txawv tshaj plaws lub ntiaj teb no lawm. Txoj kev nrhiav noj nrhiav haus nyob rau hav zoov hav tsuag kuj yog ib qho uas zoo kawg nkaus thiab, tiam sis kuj yog qho tsis zoo thiab tshwm sim muaj tej yam uas txawv tshaj plaws nyob rau hauv qab ntuj no thiab. Tiam no kuj yog ib tiam uas tsim tau tej no txawv kawg nkaus li thiab. Qhov nej tau pom ntawm no, nws kuj tsis yog qho uas yuav coj los dag rau peb txhua leej txhua tus, yuav yog qho cuav. Yog nej hais tias yog qho cuav no nws tuaj yeem yuav txawv ntawm no lawm deb lawm, vim tias nws zoo raws nraim li qhov uas nej tau pom los ntawm no xwb. Tiam no kuj yog ib tiam uas txawv tshaj plaws thiab kuj tsis yog txaus ntshai kawg nkaus li. Kuj yog ib qho uas txawv kawg nkaus li thiab kuj yeej tsis tau pom dua li thiab. Zaum no yog thawj thawj zaug uas tau pom nyob rau tej hav zoov hav tsuag, tej niam dej me los dej loj, kuj yog ib yam uas txawv tshaj plaws li thiab. Xyoo no kuj yog ib xyoo uas phem kawg nkaus thiab kuj tseem tau txais tus kab mob COVID los tias corona no ib yam nkaus thiab. Ua ntej tshaj plaws ua tsaug ntau rau cov txhawb pab nqa los yog pab txhawb dej siab rau kuv uas pab los subscribe rau kuv thiab ua tsaug ntau tshaj plaws rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau.